Sanki vücudunda atamadığı bir zehir vardır. O zehir ki hem dilinin rengine hem göz pınarlarına sirayet etmiştir. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Peki nasıl bir zehir bu? Kendi bünyesi mi yapıyor, yoksa yediğinden mi, içtiğinden mi bilemedim. Bunu bilmenin tek yolu onu alıp Konya'ya götürmemdir. Lakin o buna yanaşmaz. Abi. Nasıl oldun? Yaşadığıma şükretmek isterim. Lakin buna bile mecalim yok. Her yanımız ihanet. Her yanımız kahpelik. Niye Artuk Bey'in sözünü dinlemezsin? İki obanın birlikteliği her şeyden mühimdir. Bunun için evladımı bile kırıp baş harpliğini elinden aldım. Senin iyi niyetini, kalbinin temizliğini bilmez miyim? Hayme, belki de bu benim ağabeyin olarak senden son isteğimdir. Şüphelerimle kimsenin kalbini kırıp her şeyi kırıp dökmeyesin. Moğol'a karşı birlik olmazsak Abi. Abi. Biraz dinlensin. Emaneti çalanları aradığını duydum. İnşallah er geç yakalarsın. Emin ol ki çok uzun sürmeyecek Aytol'um. Evlatlarımızın katilini öldürün!